bidang perubatan, semua dalam dunia ni, yang Islam, yang tidak Islam, mengakui bahawa gula adalah bapa kepada segala penyakit. Jadi siapa-siapa yang ada kencing manis, gula wajib off. Gula adalah pembunuh besar manusia kat zaman sekarang. Racun nombor 1 dunia, gula putih. Selain obesitas, masih banyak dampak buruk dari gula. Apalagi sih yang bahaya? Yuk kita mulai dari kepala yuk. Rambutnya keluar rambut putih lebih cepat daripada biasanya. Penuaan dini. Jadi karena gula itu diikat dengan protein yang disebut dengan singkatan H, Advanced Glycation End Products. Namanya juga H ya. Lalu kemudian menstruasinya berhenti lebih dini, lebih cepat. Ya, menopause dini. Lalu kemudian kulitnya mulai rusak. Lalu kemudian apa namanya, perubahan pandang. Jadi kita punya mata cenderung bisa kena pakai kacamata lebih cepat, anak-anak yang sering pakai kacamata. Kualitas persis. Lalu kemudian pendengaran, ya. Lalu kemudian mulai dari kepala deh sampai giginya rusak, karies, sampai dengan apa namanya, timbul kelainan hormon. Loh, gula itu juga bisa membuat orang mempunyai gangguan hormon. Dari hormon endokrin yang biasa kita pakai untuk metabolisme sampai dengan hormon kesuburan, termasuk penyakit PCOS, polycystic ovary syndrome yang lagi ngetren. Telurnya diproduksi kecil-kecil tapi nggak bisa dibuahi. Jadi gangguan kesuburan. Lalu kemudian turun lagi cancer. Ya, jadi obesity and high sugar in the blood itu berhubungan sekali dengan masalah cancer. Itu kok. Segala gula yang tinggi dalam darah tu pergi kat mata jadi buta. So orang yang ada kencing manis yang tak kawal gula dia, ya, kemungkinan untuk buta 25 kali ganda. Dan penyebab utama kebutaan di dunia adalah kencing manis. Lepas tu pergi kat buah pinggang pula, rosak buah pinggang. Kalau kita pergi dialysis center, 90% semuanya sebab kencing manis. Kalau tengok orang kena potong kaki pun kencing manis sebab saraf mereka rosak. Dan orang lelaki yang tidak kawal gulanya akan hilang sifat kelelakiannya. So gula ini memang racun yang sangat-sangat berbahaya. 70% daripada gula putih adalah fruktos. Yang jahat dalam gula tu adalah fruktos. Fruktos ni bila masuk ke dalam badan kita, masuk dalam cycle, dipanggil Krebs cycle, ya, apa yang berlaku, 85% daripada gula ditukarkan kepada VLDL, kolesterol yang sangat jahat. Jadi gula ni juga yang adalah penyebab tadi, obesity tadi, menyebabkan sakit jantung sebabkan dia meningkatkan kita punya LDL, dia menyebabkan uric acid kita meningkat, dia block nitric oxide production, menyebabkan kita dapat hypertension, dia adalah punca utama fatty liver. Dan menyebabkan lama-lama hati dia rosak, hati dia mengecut, dipanggil liver cirrhosis. Ramai sekarang. Dulu liver cirrhosis hanya disebabkan oleh alkohol ataupun arak. Tapi zaman sekarang liver cirrhosis bukan lagi disebabkan oleh arak, tetapi disebabkan oleh gula. Jadi kalau kita tengok, satu benda halal, satu benda haram. Arak haram, gula halal. Tapi efek dia sama. Kita perlu faham bahawa gula bukan semata-mata kerana kalori. Bahaya gula kerana ia menyebabkan keradangan, ia mengganggu sistem metabolisme tubuh, ia menyebabkan masalah rintangan insulin, menyebabkan penyakit diabetes, kanser, penyakit stroke, penyakit kardiovaskular dan sebagainya. Kita perlu berhenti makan gula dan gantikan gula dengan pemanis. Stevia ni sangat istimewa. Antaranya ialah bahan utama dalam stevia ni, dia bukan macam glukos ke fraktos dan sebagainya, tapi dikenali sebagai stevioside dan juga ribaudioside. Kalau nak ukur kemanisan stevia ni, dia 150 kali lebih manis berbanding dengan gula sebenarnya. Kandungan dia, kemanisan dia jauh lebih manis daripada gula. Dan stevia ni dia kaya dengan asid folik dan juga tinggi dengan vitamin C. Dan apa yang menarik adalah bila saya buat kajian stevia ni, saya jumpa ada satu bahan berkhasiat yang dikenali sebagai pyrogalol. Pyrogalol ialah bahan berkhasiat yang terhasil kalau kita minum teh hijau. Okey. Ianya dihasil dalam perut kita, dalam usus besar kita. Banyak dalam stevia.
Jadi kalau kita buat teh hijau campur dengan stevia, khasiatnya akan berganda-ganda. Bahan lain banyak dalam stevia. Contohnya bahan-bahan antioksidan yang kalau saya sebutkan kat sini hanya boleh didengar, kalau nak diulang mungkin agak sukar. Contohnya bahan seperti monocafeoylquinic acid. Memang payah sebut. Dicafeoylquinic acid. Cafeolyl feruloylquinic acid dan juga cafeoylcyclimic acid. Bagusnya stevia ni dia tak ada kalori. Walaupun dia manis 150 kali ganda, tak ada kalori langsung. Zero kalori. Zero kalori. Itu kebaikan stevia. Dan dalam stevia ni ada satu bahan dipanggil fructooligosaccharides untuk kesihatan usus besar kita. Dia sebagai prebiotik. Dan kalau kita lihat kat sini, dan saya contohkan graf kat sini, graf ini adalah stevia asli. Dan kalau kita lihat, dia punya bahan berkhasiat ni memang banyak. Seperti mana yang dilaporkan sebelum ni oleh penyelidik luar negara, bahan berkhasiatnya memang banyak stevia ni. Berbanding dengan bagi kita yang biasa dengan manis, kita masih memerlukan kemanisan minuman-minuman tadi, maka kita perlu mengambil alternatif yang lebih sihat, iaitu yang kita nak cakap ni tentang stevia. Apa sebenarnya stevia? Kalau ikut stevia adalah jenis pemanis gantian yang natural. Dia dibuat daripada daun pokok stevia Ribaudiosaccharis iaitu. For this, the nature has given very good sugar substitutes that we can use, and they are actually very beneficial for our health if taken in a proper quantity. So, the question is, why do we need sugar substitute? Why? First thing is because this sugar substitutes will help us in the weight loss. Second is it will help in limiting the sugar intake for the people who are suffering from diabetes. The third is the sugar substitute can also be more friendly to your teeth than other sugars. Teeth will be more healthier. This is why we need sugar substitute. The fourth is that it will decrease the risk of heart diseases that we will get actually from eating the normal white sugar. That's not at all healthy. The fifth one and the most important is it will boost your energy and will reduce the skin aging problem that actually are more if you will eat the white sugar. So these are the main 5 benefits why we should use sugar substitutes. Now let's talk about the 3 best sugar substitutes. In this first, I think you guessed it, it's stevia. Yes, it's right now, I think it's available all over the world. So stevia is on number 1.